Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө мааны хассыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэриитин быһа эпииргэ саҕалыыбыт уонна бу чааска биһиги Саҥа күн биэриибитин быһа эпииргэ саҕалыыбыт Дьокуускай куоракка сарсыарда 7 чаас буолла. Онтон бүгүн атырдьах ыйын 22 күнэ чөл күн бээтинсэ буолар. Үлэ нэдиэлэтин бүтэһик күнэ. Онон бука бары кытаатыахха, бүгүҥҥү күҥҥэ былааммытын барытын ситиһиэххэ, уоннаттан холкутук, наҕыллык сылдьыахха. Онтон бүгүн Арассыыйа былааҕын күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн дойдубут хас биирдии олохтооҕор дириҥ суолталаах күн буолар. Онтон Арассыыйа былаахтан дойду бэлиэтэ буолар буллаҕа дии. Онон хас биирдиибит бу ону сыаналыахтаахпыт, киэн туттуохтаахпыт уонна ханна да буолларбыт дойдубутун өрө тута сылдьыахтаахпыт. Онон дойдубут туһугар үлэлиэххэ, хамсыахха, үүнүөххэ, сайдыахха, чэчириэххэ диэммит этэбит. Уоннаттан билигин анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар эрэли, кыаҕы баҕарыахха, күннэтэ кинилэргэ махтаныахха. Баар буоллун бу сиргэ эйэ, баар буоллун бу сиргэ кэрэ. Уоннаттан биһиги ханаалбыт күннэтэ эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэ анаан үлэлиир уонна саҥаттан саҥа бырайыактары сүрэхтиир, биэриилэри сүрэхтиир. Маныаха хас киэһэ аайы биһиги ханаалбытыгар хэттэ аҥар чааска сайыҥҥы вайб диэн биэрии тахсар. Манна ыытааччы Дьулус Иванов айар куттаах эдэр ырыаһыттары кытта көрсөр, кинилэр олохторун уонна кинилэр ылбаҕай ырыаларын эһиэхэ анаан бэлэхтииллэр. Онон бу киэһэ эмиэ бу биэриини көтүппэккэ көрөөрүн. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ бу Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12 күнү сүрбэтүөт, Илин эҥэргэ 13 күнү сүрбэтүөт, соҕуруу улуустарыгар 9, күнүс 19 градус. Бүлүү сүнньүнэн 9, күнүс сүрбэтүөт, Өлүөнэ алын тардыытынан 12, күнүс сүрбэ 3 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарыгар 9, күнүс сүрбэ 3, Халыма Индигир улуустарыгар 8, оттон күнүс 15 градус. Дьааҥыга 18, күнүс 18, Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 10, оттон күнүс 17 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус, салгын баттааһына 746 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан секүндэҕэ 3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 24 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит тиэрдэллэр. Онтон дьэ бу күннэргэ олус сылаас, итии күннэр тураллар сайыҥҥылыы, онон бука бары сайыммытын уһата таарыйа айылҕаҕа тахсыахха, сибиэһэй салгынынан тыыныахха уонна күннэтэ чөл туруктаах сылдьыахха. Билигин сахалыы сайаҕас тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпирге сырдан оннор көрөгөт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырнар. Дьааҥы улууһугар нэһилиэнньэни халаантан харыстыыр инниттэн саҥа быһыты тутуу саҕаланна. Олохтоохтор хас сыл ахсын халаантан эмсэҕэлииллэрэ. Онон 9 километр уһуннаах быһыт ууну тутуо, тутуу федеральнай бюджеттэн үбүлэнэн 2028 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Сандар Болоха 2022 сыллаахха халаантан 442 олорор дьиэ уонна 18 социальнай эбийиэк эмсэҕэлээбитэ. Саха сирэ оҕуруот аһынан 36 бырыһыан, онтон хортуоппуйунан 62 бырыһыан хааччынар. Ил Дархан ыйааҕар олоҕуран 2030 сылга диэри уопсай хомуур балтараа төгүл улаатыахтаах, ыһыы иэнэ 70 тыһыынча гектарга тиийэ кэҥиэхтээх. Онон элбэх үлэ барыахтаах. Бааһынаны таҥастааһынтан олохтоох ыһыы сиэмэтинэн хааччыныыга, сири нүлсүтүүгэ, техниканы булууга тиийэ. Бу туһунан улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салааларын салайааччылара, агрономнар, учуонайдар, атын эрэгийиэнтэн бөдөҥ тэрилтэ үлэһиттэрэ бастакы экономическай форумҥа ырыттылар. Кинилэр Дьокуускай куорат оҕуруотчуттарын үлэлэрин билистилэр, хайдах үүнэллэрин көрдүлэр. Республикабытыгар 108 тыһыынча тоннаттан тахса бу оҕуруот аһын олордоммут туһанабыт. Ол эбэтэр буоллаҕына республикаҕа оҕуруот аһынан хааччына 38% буолар. Онтон бу көрдөрүү куһаҕана суох. Маны таһынан туорахтаах культура сиэмэтин, өр сыллаах от сиэмэтин атыылары эмиэ партнердарбыт бааллар. Олор эмиэ бэйэлэрин саҥа көрүүлэрин эмиэ этиэхтэрэ. Виноград промышленный масштабтах үүнэр кыаҕа суох. Онон ол гынан баран биһиэхэ бу наука таһаарбыт хара кыталы курдук бу моонньоҕон үүннэриитэ буоллун кустарниковай үүннэриигэ баҕалаах хаһаайыстыбалар бааллар. Быйыл Бүлүү улууһугар от былаана 24 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэһэрэ, ол эрэн бэс ыйыгар хаһыҥнаан от үүнүүтэ бытааран, ол кэннэ күүстээх ардах түһэн оттуур ходуһалар ууга бараннар балаһыанньа уустугурда. Оттооһуну сүрүннүүр суһал ыстаап тэриллэн хонтуруоллуур үлэни ыытар. Ол иитинэн атырдьаҕын 12 күнүттэн улуус үрдүнэн оттооһуҥҥа 13 нэһилиэккэ ыксаллаах быһыы-майгы биллэриллибитэ. Ыраах сирдэргэ оттооһуҥҥа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр сайаапка баран турар. Манна уопсайа 25 биригээдэ тахсан оттуу сылдьар. 4555 тоннаны бэлэмниэхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан от былаана 63 бырыһыана туолла. Уус Алданнааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ «Помоги пойти учиться» бүтүн Арассыыйатааҕы аһымал аахсыйаны тэрийбитэ 11 сыла буолла. Быйыл атырдьаҕын 12 күнүттэн ыла 10 тэрилтэ аахсыйаҕа кытынна. Аһымал аахсыйа киирбит канцелярскай табаардары, сайыннарар оонньуурдары, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр, соҕотох ийэлэр, аҕалар, оҕолоругар итиэннэ анал байыаннай дьайыы кыттар төрөппүттэрдээх оҕолорго туттарыахтара. Аахсыйа атырдьаҕын 28 күнүгэр диэри ыытыллыа. Благотворительный фонд арыйбыппыт, команда буоламмыт, «Родная опора» диэн. Онно бу билигин турарбытынан бу аһымал акция акция кытта сылдьабыт. Ол оннуттан көрө бэлэхпитин туттардыбыт. Оҕолор үчүгэйдик үөрэнэллэрин курдук. Былырыын акциябытыгар уопсайа 28 тэрилтэ, 10 маҕаһыын коллектива, 2 оскуолаттан кылаас коллектива кыттыыны ылбыттара. Акциябытыгар үтүө санаалаах Уус Алдан дьоно-сэргэтэ көхтөөх кыттыыны ылыаххыт диэн ыҥырабыт. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук биһиги сарсыардааҥы сонуннары иһиттибит. Өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан уонна бу чааска биһиги ханаалбытын кытта холбонон олорон саҥа күн биэриини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Онтон бүгүн Арассыыйа былааҕын күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. Онон бу күнү көрсө суолталаах дириҥ бу государственный атрибут историятын кэлэр материалга көрүөххэ. Атырдьах ыйын 22 күнүгэр Россия судаарыстыбаннай былааҕын күнүн бэлиэтиибит. Бу былаах дойду сомоҕолоһуутун, киэн туттуутун уонна үйэлээх историятын туоһута. Үрүҥ, күөх, кыһыл былаах бэйэтэ туспа суолталаах. Үрүҥ, үтүө санааны уонна сырдык буолууну көрдөрөр. Күөх, бэриниилээх уонна сэбэр сигилиилээх буолууну. Кыһыл, хорсун санааны, күүһү, уоҕу. Нуучча триколора 300-тэн тахса сыллаах историялаах. Аан бастаан 17 үйэ бүтүүтэ Орел диэн нуучча бастакы байыаннай хараабылыгар икки төбөлөөх хотой тигиллибит үрүҥ, күөх, кыһыл былаах Петр I аҕата Алексей Михайлович салайарын саҕана көтөҕүллүбүтэ. 1705 сыллаахха атырдьах ыйын 20 күнүгэр Петр I атыы-эргиэн хараабыллара үрүҥ, күөх, кыһыл былааҕы көтөҕөллөрүн туһунан дьаһал таһаарбыта. Кини бэйэтэ холобуру уруһуйдаабыта, дьүһүннэр бэрээдэктэрин быһаарбыта. Онтон биһиги билигин билэр былаахпыт 1991 сыл алтынньы 22 күнүгэр Россия официальнай бэлиэтэ буоларын РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин сессията быһаарбыта. Ол кэнниттэн 1993 сыл ахсынньы 11 күнүгэр Россия президенин ыйааҕынан судаарыстыбаннай былааҕын туһунан положениеҕа бигэргэтиллибитэ. Онтон ыла ити былаах административнай дьиэлэр, оскуолалар үрдүлэригэр уонна да атын сирдэргэ тэлибирии көтөн дойду уонна дьон сомоҕолоһууларын туһунан санатар. Салгыы Дьокуускай куорат олохтоохторо Россия былааҕын туһунан төһө билэллэрин көрүөххэйин. Россия былааҕын дьүһүннэрин бэрээдэгинэн тиэххэтин сөптүк. Маҕан, халлаан күөх, кыһыл. Дьүһүннэрин бэрээдэктэрин этэҕэ? Маҕан, кыһыл, күөх. Халлаан күөх, кыһыл, үрүҥ. Белый, синий, красный. Белый, синий, красный. Күөх, кыһыл, маҥан. Белый, синий, красный. Россия былааҕа хаһыс сыллаахха бигэргэтиллибитэй? Бу билиҥҥитэ да. Не помню. Эйтебеппин була. Тоғын үшке. Ой, ям тут Россия билиңи булага хан бөгөр битин. Билиңи булага. Ким билет? 93 болur. Күндү көрөчүлөр бит сударственный билебитин булаахпытын мэлдьи ханнык да ханна да харыттарбыт өрө тута сылдьыахха уонна сүгүрүйүөххэ махтаныахха. Онтон биһиги санатабыт быһа бирге үлэлии турабыт уларыйбат WhatsApp нөмердээхпит бу күөх экраҥҥа көстөр нөмерге истин илдьиттэргитин сонуннаргытын үллэстээрин суруйаарын хайаатар даҕаны бириэмэ көһүннэҕинэ эһиэхэнэн ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон билигин бастакы эҕэрдэни тиэрдиэххэ биһиэхэ эрдэһит көрөөччүлэрбит номнуо эҕэрдэлэрин ыытан эрэллэр истэбит. Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр олорор бырааппар Руслан Андреевичка төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, Үөһээ Бүлүүттэн убайыҥ Сэмэн диэн олус үчүгэй эҕэрдэ Руслан Андреевичка тиийэр. Онон бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Руслан Андреевич, эйигин бу суолталаах күнүнэн ититик истинник эҕэрдэ. Уонна өссө биир эҕэрдэни сонуну тиэрдиэххэ. Ол курдук Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгэр кылгас сайыммытыгар кыстыгы туоруур оппут былаанын толорон үөрүүбүт улахан ситтэлэр булан-талан сир астанан тэллэйдээн оҕуруоппут аһын барытын хомуйдубут диэн уонна бу курдук олус үчүгэй хаартыска ыыппыттар. Көрүөххэйиҥ эрэ, оҕуруот аһын дэлэйдик хомуйбуттар эбит. Кабачок буоллун, перец буоллун, помидор буоллун олох биэдэринэн уонна дьааһыгынан хомуйбуттар. Наһаа үчүгэй уонна бу отторун кыайбыттар. Аһам быйылгы былааннарын сиппиттэр, онон дьэ биир дойдулаахтарын кытта ситтэ олохтоохторо бэйэлэрин буһассарда сонуннарын үллэстэллэр. Итиэннэ оттон сир аһын эмиэ моонньоҕону бу курдук үргээбиттэр. Онтон быйыл дьэ көрөөччүлэрбит эһиги сир аһын төһө үргээтигитий, ханнык отону хомуйдугутуй, ону эмиэ үллэстиэххитин сөп. Ханна дэлэйдик үүммүтүн эмиэ кылгастык сырдатыаххытын сөп. Оттон билигин дьэ сир аһын хомуйуу хомуйуутун кэмэ буоллаҕа дии биһиги кыстыкка бэлэмнэнэммит саха дьонуттан былыр былыргаттан өбүгэбит саҕаттан бу маннык сир аһынан уонуттан оттоон мастаан кэллэхпит дии. Онон оттон эһиги эмиэ биһиги уларыйбат нүөмэрбитигэр суруйаарын, илдьиккитин тиэрдээрин, сонуҥҥутун үллэстээрин диэммит санатабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн оттон тускул билгэтэ эмиэ баар буолуоҕа. Бу үүнэр күннэргэ, өрөбүллэргэ, кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл буоларын истиэхпит. Сэтигүл үүммүт үтүө хассыарынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Онтон бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ иккис күнэ чөл күн бээтинсэ буолар. Оттон билигин бу күннэргэ олус үчүгэй сайыҥҥылыы сылаас күннэр тураллар. Итиэннэ оттон биһиги тыйыс айылҕалаах дьоҥҥо олорор буоламмыт маннык сылаас күннэри олус сыаналыыбыт. Онон дьэ үүнэр күннэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл буоларын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөсүлэр. Бастан туран иэхсит хотон сылынан уонна атырдьах ыйа буура дохсун аан дьааһын ыйынан эҕэрдэ буоллун. Атырдьах ыйын 17 күнүгэр ийэ сайыммыт түмүктэнэн күһүҥҥү кэмҥэ үктэннибит. Өбүгэлэрбит күһүнү түөр кэтчиккэ үллэрэллэрэ. Ол курдук атырдьах ыйын 17 күнүттэн балаҕан ыйын 17 күнүгэр диэри кэми күһүн саҕаланыыта диэн ааттыыллара. Атырдьах ыйыгар бастакы спааһаппыт ардахтара тоҕута түстүлэр. Онтон иккис спааһаппытыгар ханан да хааппыла да ардаҕа суох сайыҥҥылыы сылаас, ыраас күннэр турбуттара. Онон тохсунньубут уонна күһүммүт ыраас сылаас уһун буолсу. Билигин даҕаны атырдьах ыйын бүтүүтэ, балаҕан ыйын саҕаныта улахан курааннар тураллар. Онон үрэхтэргэ тахсан оттуурга күнү туран биэрсиэ. Билигин атырдьах ыйын 23 күнүттэн 30 күн хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөгө түүгэ түөр 12-11, күнүскү түө сүүрбэ түөрт, 21 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа 5 уонна 10 градус буолар түүҥҥү өттүгэр, күнүскү өттүгэр 22 15 градус буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга чэппиэр уонна субуота күн кыра көтө сылдьан ардахтаах. Киин улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 12-13 буолар, күнүһүн 23-24 буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 3 градус уонна 16 градус сылаас буолар, онтон күнүскү өттүгэр 21-22 градус буолар. Уонна киин улуустарга сэрэдэ чэппиэр уонна субуота күн көтө сылдьан ардахтаах. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүскү өттүгэр 24-25, онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 3-13 градус буолар, күнүскү өттүгэр 15-24, Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу сэрэдэ, чэппиэр уонна пятница күн бу үс күн субуруччу көтө сылдьан ардахтаах буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга өссө сэрэтэбин, пятница күн 3 градус, 3 градус диэн биологическай температуранан хаһыҥ буолар, онон бу хаһыҥ түһэригэр эмиэ эрдэттэн үүнээлэргитин харыстаан. Аны соҕуруулар халуустар. Соҕуруулар халуустарга бу суотар өлгөтүүҥҥэ түөр 11-12, күнүскү түө сүүрбэкки сүүрбэтүөт, онтон кэлэр пятницаҕа субботаҕа түүҥҥү өттүгэр 2 18, күнүскү өттүгэр 23 22 буолар. Оны эппитим курдук, бу бээтсэ күн 2 эрэ градус буолар, 2 градус хаһыҥ буолар, онон мете үүнээйилэргинэн харыстаан, ону таһынан соруллуур халуустарга бээтсэ суббота күн көтө сылдьан ардахтаах. Өймөкөөҥҥө Бу суббота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 5-6, күнүскү өттүгэр 18-17, онтон пятницаҕа суббота кэлэр 5-11, күнүһүн 16-17 градус буолар. Өймөкөөҥҥө ардах олох сынньаппата, быйыл сайыны быһа түстэ. Бу балаҕана барыта Магадаантан кэлэр былыттар охсон таарыйан ааһаллар, иннэ бар циклон, ол циклон олох арахсыбат, инньэ гынан Өймөкөөҥҥө биир да күнү көппөккө эрэ күн аайы ардах. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥыга субуота өрөбүл күн түүнүн 8-7 градус күнүһүн 21 20, онтон бээтинсэ субуота күн 4 13, күнүһүн 15 19. Оны Дьааҥы эҥэр улуустарга бу сайыны быһа эмиэ ардах кэмчи, бу да неделяҕа кэлэр субуотаҕа биир да хаапыла да ардах суох. Халыман дигир улуустара. Халыман дигир улуустарыгар дьэ бу суббота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус сылаас болар, күнүһүн 19-20 градус сылаас болар. Онто кэлэр пятницаҕа субботаҕа, дьэ пятница күн манна соһуйумаарын 1 градус тымныы болар, суббота күн 14 градус сылаас болар, күнүскү 421 17 градус болар. Дьэ уонна пятница күн бу ханнык тулуустардаҕар ааманна гынан хаар түһэр. Ити хаар охсуутуттан бу биһиги симмиир биллиэҕэ. Бээтсэ күн ити бу 29 сыылаҕа Халыман дигир улуустарыгар хаар түһэр. Аны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар суббота өрөбүл күн 6-5 градус, күнүһүн 9-11 градус буолар. Онто пятница суббота күн түүнүн 7-4, күнүһүн 9-16 градус буолар. Уонна Арктика деген халхан тымныы суох. Манна бу сэрэдэр күн быстах ардахтаах уонна бартыгар эмиэ кураан күннэр тураллар. Дьэ күммүтүгэр химмир куахан күннэр бааллар, эстиилэрби симмир буолаллар, буола тураллар. Онон бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ понедельниктан саҕалаан субуотаҕа дылы үчүгэй күн суох, барыта 104 бааллаах куһаҕан күннэр тураллар. Арай бу субуота өрөбүл күннэр үчүгэй, манна 2 бааллаах. Онон дьэ бу понедельниктан субуота алы бэйэтин харыстанын, бэйэтин көрүнэн, харыстанан эмкитин иһэр тақына уонна арааппатақына бэйэт бу этэҥҥэ буолуоҕа. Уонна ордук транспортдаах дьоннор сэрэнэн сүүрдүн. Дьаны балыксыттарга. Балыксыттарга үрдээх үчүгэй нэдиэлэ иһэр. Ол курдук холобура дьэ бу субуота өрөбүл күн арыйдаҕына мөттөх курдук оттон ортотук тутар диэн буолар. Онтон ыла Японияттан саҕалаан кэлэр субуотаҕа дылы бу туох биир да күнү көппөккөрө барыта отличный день лов диэн буолар. Ол аата үчүгэйдик тутар кэми буолар. Онон дьэ бу балык үчүгэйдик тутар кэмигин куоттараман бараҥҥыт бүлүк эрдээх үчүгэй күннэргэ балыктаан хаалын. Сайдам саналаах сахам дьоно, айылҕа эргиирэ сиргэ аан дьааһын аҕалар кэмэ, атырдьаҕыйа диэн сир ийэ, отчут-масчыт, үлэһит сахаҕа анаабыт кэмэ. Буура дохсун аан дьааһын дьаа буурай сүрдээх кэптээх сүҥ хаан эһэбит бэттэх көрөн мичик гын. Тускоо. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук «Вызов первых» бүтүн Арассыыйатааҕы бырайыак Красноярскай куоракка тиийэн, манна дьэ биһиги биир дойдулаахтарбыт, оҕолорбут тиийэн ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол үөрүүлэрин үллэстэ бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Биһиэхэ Саха сирин хамаандатын салайааччыта Дмитрий Жирков ыалдьыттыыр. Итиэннэ бастыҥнар хамсааһыннара Саха сиринээҕи салаатын бырайыактары салайааччыта Юрий Балаганскай уонна «Вызов первых» бүтүн Россиятааҕы бырайыак үрүҥ көмүс призердара Арылхан Емельянов уонна Кыдана Черемкина үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттарбыт. Дьэттэн бастан туран бырайыакпыт туһунан кэпсиэххэ, суолтатын кылгастык быһаарыахха. Үтүө сырда сүүйдэ. Бу проект осынан движение первых салайан ыытар. Ыытар диэн буолар, бу спортивный проект направление буолар. Уопсайынан Россия үрдүнэн иккис төгүлүн ыытыллар. Икки форматынан барар, ол эбэтэр основной формат уонна специальный формат диэн овузлаах оҕолорго. Былырыын специальный формат суох этэ, быйылгаттан хаҥа киирдэ. Табу уонна эпиккитин курдук быйыл региональный этапка уопсайынан биһиэхэ саха үрдүнэн уопсай аҕыс тыһыынча оҕо курдук кытынна. Ол аҕыс тыһыынча оҕоттон тоҕус хамаанда буоламмыт ити финал России Красноярскайга баран кэллибит. Ол тоҕус хамаандаттан алта медаллаах кэллибит. Бу хаамай кырачаан участниктарбыт. Бастакы категория диэн хаамай кыраларга кыттаннар бу иккис миэстэ буолан кэллилэр. Иккис класстар дии? Иккис класстар. Дьиттэн быйылгы күрэх уопсайынан хайдах аастай? Оҕолор төһө бэлэмнээх кэлбиттэр эбитий? А то былырыын ыытыллыы, былырыын бастакытын ыытыллыы буолан бу уопсайынан вызов первых туох обычный манык стандартный көрүннэр буотах. Классики, прыжки через резинки диэн эти урукку биһи оҕо сылдьан оонньообут оонньууларбытын арыый да ыарырҕатан оҥорбуттар. Онон били спордунан постоянно дьарыктанар оҕо постоянно кыайар диэн буотах. Ону сүрүннээн олох дьарыктаныахха наада. Ол иһин любой оҕо кыттыан сөп. Ол иһин инньэ олох күүскэ бэлэмниэххэ наада кыттарга. Дмитрий Семенович, онтон бу проект оҕоҕо төһө суолталаах дии уонна оттон туохха көмөлөһөрүй? Маннык төһө көдьүүстээҕий бырайыак? Төһө сырдынан басатан туран улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баарыбыт Петрова Мария Петровна, начальник управления образования, уонна биһи оскуолабыт директорыгар Ольга Васильевна Адамова. Бу оҕолор эрдэттэн биһи билэр этибит бу күрэхтэһии буоларын. Бастаан бастакы этапка муниципальный этабыгар бастаабыппыт. Онтон иккис этабыгар региональный этапка бастаабыппыт. Онно биитини всероссийскай рейтинги киллэриннэр бу вызов первых диэн күрэххэ Красноярск куоракка ыҥырыллыбыппыт. Хамаандаҕыт туһунан билиһиннэрэн, онтон кыһыны быһа симдиир оҕолоргун бэлэмнээн бардаҕын дии ханнык көрүҥҥэ кытынныгыт? Бастакы биһиэхэ бу кырачааннар бастакы категория это алтыс алта сэттэ саастаах оҕолор. Онно улахаттар төрдүс категория 16-17 лет. Вот. Кыһыны быһа дьарыктанан оттон бу ситиһиилээх Ситиһиилээх кэллэхтэр. Ситиһиилээх кыттан кэллибит. Үлэ түмүгэ. Арылхан, төһө сөбүлээтигиний күрэҕи ордук уонна тугу саамай сөбүлээтин? Станаргын сөбүлээбитин Сүүрэргин сөбүлээбитин Сара? Тугу сөбүлээтигиний Арылхан? Күрэххэ хаамай тугу сөбүлээтин? Что тебе понравилось больше всего? Нормально. О, бегать или прыгать? Что ты там делал? Во что играл? Просто бегал. Бегал, еще что делал? Еще это прыгал. Прыгал. А бочча играл? Шариками. Шарики? Да. Играл? Дома где? Да, и какое место заняли вы там? Абсолютка бочча диэн оонньууга бастаабыттара. Э. Бэйэлэрин категория бастылар, онтон абсолютныйга. Хас да көрүҥҥэ хайылар буллаа дии, күрэхтэһэллэр буллаа дии. Онтон Кыдаана, ханнык көрүҥҥэ ыарырҕаттыгыный? Дьэ олус элбэх көрүҥҥэ кыттыбыккыт, онтон хаама эйиэхэ ханнык ыарахан көрүҥ буоллай? Какой вид тебе тяжело было? Что? Что делать тебе сложно было? Да. Оҕолорбут бастакыларын кэлэн долгуйаллар. Долгуйаллар, кыбысталлар быһылаах. Онтон проекка кириэн баҕалаах ыччат хим бир оҕо күн сыл аайы элбии турар буллаҕа дии. Итиннэ хайдаҕый быйыл ди холобур эттин ди аҕыс тыһыынчаттан тахса кыттааччы кытынна диэн. А то ити эппитим курдук быйыл икки сэрэ сылын ыытылынна бу проект эһиигеттен тон тобу сылтан сыл, конечно, былырыҥҥаттан элбээтилэр быйыл даҕаны. Ону эһиил оттон ханаабар өссө элбэх буолуо билигин, тем более маннык ситиһиилээхтик кэлэммит, ситиһии бөҕөтүн ситиһэн бараммыт, дьоннор көрөннөр, истэннэр оскуолаларга оттон Сөп. Оннук даҕаны эһиги проеккыт ситиһиилээх буоллун, инники иккитигэр эрэли баҕарыахха. Үтүө хассарданан хассардан оһонноры салгыыбын. Дьокуускай куоракка учууталлар атырдьах ыйынааҕы мунньахтара үгэһинэн Ил Дархан кыттыылаах саҕаланна. Айсен Николаев саҥа үөрэх дьылыгар учууталларга сүрүн садаачалары туруорда, дьаһаллары биэрдэ. Ол курдук агро-оскуолалары конкурсна үбүлээһиҥҥэ көһүүлэрин итиэннэ Дьокуускай куорат Тёрдан үс нүмердээх оскуолатын республика бастакы президенин аатынан үөрэх кыһаларын ситимигэр холбуур туһунан этии киллэрдэ. Мунньах түмүгүнэн ылыллыбыт резолюция эрэгийиэн үөрэх систиэмэтигэр саҥа саҕахтар арыйа. Үөрэх систиэмэтин үлэһиттэрэ сүбэ мунньахтара сылын аайы ыытыллар. Билэбит, бу аҕыйах күнүнэн биһиэхэ бары оскуолаларбыт, детсадтарбыт бэйэлэрин ааннарын тэличчи арыйыахтара. Ото ол аата бириэмэ кэллэ, биһи бары педагогтар бу алараа сулустартан кэлэн бу быйылгы үөрэх сылыгар туох хорудахтар туралларын, туох былааннар баалларын, уонна инникитин үөрэх хайдыыта хайдах быһыылаахтык сайдыахтааҕын биһи тон ырытан көрөн, кэпсэтэн, сүбэлэһэн бараммыт, отто бары улуспутугар тарҕаһаммыт үөрэх дьылбытын хаҕалырбытыгар бу маннык республика таһымыгар ылын аайы ыытабыт. Маны сэргэ Ил Дархан Айсен Николаев оскуола директордарыгар саҥа автобустар күлүүстэрин Амма, Мирнэй, Ньурба, Өймөкөөн, Алдан оройуоннарын уонна Дьокуускай куорат үс оскуолатын директордарыгар туттарда. Барыта 10 тимир көлөнү түҥэттилэр, сыл бүтүөр диэри төрдөн автобуһу аныыр былаан турар. Автобустар оҕолору таһарга бары ирдэбилгэ толору эппиэттииллэр, эргиэн килиимэтиттэн учуоттаан оҥоһуллубуттар. Маны тэҥэ транспорт маршрутун ускуораһын кэтээн көрүөххэ сөп. Саас апрель баҕас күнүгэр сүрбэһэттэ автобуһу туттарбыппыт, онтойдарбыт «Газель», «Газ Некс», онно обычная «Газель» полноприводный дәрәтәһәп. В северном исполнении бүгүн була биһи бу августовскай мунньах кэмигэр буллагана 13 автобуһу туттардыбыт, онтон 10 автобуһа ПАС, 2 автобуһа КВЗ, бир автобус «Газель». Бу КВЗ ян автобустары биһи быйыл бастакытын ыллыбыт. Бу улахан автобустар именно маннык улахан куораттарга аналлаах. Бу автобустар буллагана 34 олорор местелээхтэр, онна ме бу эдитээҥи автобустар кудук туох баар бу оҕо үчүйдүк айаннарын туһугар туох баар безопасность өттүгэр бартыгар эппиэттиир автобустар. Саха сиригэр «Инфраструктура для жизни» национальный проекты олоххо киллэрии иитинэн правительство председателин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников салалталаах мунньах буолла. Ол курдук бу сыл бүтүүтэ 137 километреннээх суолу өрөмүөннээн үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Өрөмүөннэр суол 109 километрэ федеральнай суолталаах трассаҕа оҥоһуллар. Уонна 15 километрден тахса иэннээх суол Дьокуускай куоракка. Ол курдук билигин капиталнай өрөмүөн Белинскай, Севастопольскай, Ленский уулуссаларыгар, Сэргэлээх шоссетыгар уонна Хатаска элбэх оҕолоох ыаллар түөлбэлэригэр киирии суолугар оҥоһуллар. Маны тэҥэ Алдан, Нерюнгри уонна Мирнэй куораттарга үлэ бара турар. Бүгүн кэпсэппит курдук биир улахан кыһалҕабыт бу суол оҥоруутугар харчы үп суоҕа биллэрин курдук. Онуттан билигин бу түмүк кэллибит, бу үбүлээһини суол оҥороон тугун үрдэтэргэ уонна хаҥас сиги хамнатан бу атырдьах ыйыгар, балаҕан ыйыгар үбү Сөптөөҕү көрөн буламытын толорор ситиһэр сылга тиийэрбитигэр. Хассардаҥ онуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданнан мин аатым Надежда Алексеевна Иванова. Мин бүгүн сэрии кыттыылааҕа эһэм Степанов Андрей Гаврильевич туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Кини 1900 сыллаахха төрөөбүтэ Малдьаҕар дэриэбинэҕэ Ньурба улууһугар. Кини 1924 сыллаахха Алдаҥҥа көмүс хостооһунугар үлэлии кэлэр. Манна кэлэн баран 1930 сыллаахха мин эбээбин Анастасия Михайловнаны кэргэн ылан олороллор. 1943 сыллаахха Томмот военкомата ыҥырыллан кини сэриигэ барар. Биэс оҕол оҕотун хаалларан сэриигэ барар. Хаамый кырата аҕыс ыйдаах тетя Альбина. Иккис Белорусскай фроҥҥа тиийэр уонна Витебск куоракка сэриигэ кыттан түүннэри айанныыллар эбит поездка бу Витебск куоракка бараарылар. Тоҕо диэтэххинэ били күнүһүн өттүн поеһы буолланы бомбежкалыыллар эбит. Ол иһин түүнүн ол түүн устатыгар кинилэр политинформацияҕа бэлэмнэнэллэр эбит. Бу сэрии хэбиргэтин хайдах туттарга үөрэнэллэр эбит. Бааһыран баран кини биир сылга госпиталга эмтэнэр уонна дьиэтигэр төрдүн сыллаахха кэлэн холкуоһу председателинэн үлэлээн холкуостары өрө көтөҕөр. Сэрииттэн кэлэн баран кинилэр холкуоска бу таба иитээһинигэр бултка үлэлээбитэ. Эбэбинээн көс олоххо олорбуттара. Уолаттара үс уоллаах ол кинилэр бука бары табаҕа сыһыаннаахтар. 1990 сыллаахха эһэм кырдьан бу сир күн сириттэн туораабыта. Дьоллоохтук Анастасия Михайловналыын өр олорбуттара. Саҥа күнүнэн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салгыыр. Онтон бу күҥҥэ эһиэхэ баҕарабыт туох баар үчүгэйи, сырдыгы, ырааһы, үтүөнү уонна бүгүн бүгүн бу үлэ нэдиэлэтин бүтэһик күнүгэр туох баар туруоруммут былааҥҥытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабыт. Онтон бэйэтин кэмигэр аатырбыт тустуук Николай Петрович Неустроев бу күннэргэ аҕа сааһын туолла. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай кэпсиир. Саха эрин уһулуччулаах тустууга Россия Советского Союз чемпиона, РСФСР Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Николай Петрович Неустроев бу күннэргэ лоп курдук үбүлүйдээх аҕа сааһын томточчу туолла. Абыйга Саха СССР үтүөлээх тренеригэр Илья Васильевич Павловка, Дьокуускайга РСФСР Саха СССР үтүөлээх тренеригэр Николай Николаевич Волковка дьарыктаммыт 68 киилэ бөҕөһө Николай Неустроев өрөгөйдөөх түгэнинэн 1971 сыллаахха Москваҕа Советской чемпионатын кыһыл көмүс мэтээлин өрө түллэҥниир модун түһүгэр ииллиммитэ, саха тустуутун историятыгар кыһыл көмүс букубаларынан тиһиллибитэ. Күнә болар күнүгөртөн биһи сахалар тыысты бары онно тоҕанньан кэллибит Зимний дворец имени Знаменских диye. Оччолорго хоотох Крытай стадион этэ. Күрэхтэһии халаны саҥана Николай Петрович настроениета үчүгэй этэ. Роман уонна Ганя уже чемпионаннар, Хэбэске Хуюс чемпионнары боланнар металлерин ката сылдьаллар этэ. Ыҥыралларын кытта Николай Петрович сразу сүүрэн киирдэ настроение боҕо биһиги сахалар ыһыы-хаһыы боҕо киирдэ даҕаны атахха киирбитин өйдүүбүн эргиэн көбүр атахы туочугу биэрбэтэхтэрэ. Вот. Оччолорго 9 мүнүүтэ усталлар. Перерыв кэмигэр очко тэҥҥэ буолла быһыылаах. Икки перерыв быһыытынан алта Мүнтэ кэнниттэн онно Ганя тиийэн сүбэлээтэ, Роман тиийэн сүбэлээтэ. Хин биир Коля биирдэ түллэ түстэ даҕаны эмиэ атахха киирэн баран тэптэ быһыылаах, уонна биир очкону ылан баран дьэ 9 мүнтэ бүтүөр дылы гол очкотун биэрбэккэ 2-1-гэ чемпионнаан дьэ биһи сахалар олох ыһыы-хаһыы буоламмыт Колябытын өрө тутан тренеригэр Николай Николаевич Болкапка за подготовку чемпиона диэн мэтээл кэтэппиттэрэ. 19 киле бэйэм тустубут буоламмын аан дойду үрдүнэн Эвиска Доһуйуска Европа даҕаны хаамай ыарахан ыйааһынан бары билинэллэр. Тоҕо диэххэ, ити биһи ыйааммытыгар күүс физически күүстээхтэр да бааллар, сымсалар да бааллар, түргэттэр да бааллар, техничнэй спортсменнар тустууктар да бааллар. Универсальный ыйааһын ити. Тоҕо инньэ диир буоллахпына, холоро ыарахан ыйааһыннарга основном аҕыйах прием оҥороллор уонна күүһүнэн мадьыктаан тустааһын оннук оҥорор приемнар буолаллар. Онтон кыра ыйааһыҥҥа буоллаҕа бэйэлэрин утарылаһааччыларын чэпчэкитик көтөҕөр буоланнар итиҥҥэ атын тустуу барар. Бастакы аҕалаабыт кини диэхпин баҕарабын. Суолу тэлбэт. Улаханнык киэн ааны арыйбыт, конечно, серьезный титуллаах Николай Петрович буолар. Кини мин тустарбар эрэбил үөскэппит киинэн, ааны арыйбыт киинэн уонна бу ыйааҥҥа хаҕалар биһиги күүскэ тустуохпут этэ диэни кини эппитэ. Кини оҥорбута, кини саҕалаабыта. 54 сыл анараа түгэр Саха сириттэн тустан Эбиэскэ Хойус кыһыл көмүс мэтээлин аҕалар иһитиспит Николай Петрович Неустроев ол чаҕылхай түгэн туһунан астына дуоһуйа ахтар. Өттүктүүр этим. Уна захвака тустар Ити классическай тустугурдук тутуһан үөһэ. Оччоҕуна эрэ дьэ ке астына бырахсардаҕына да бырахтаххына даҕаны. Тутуһан тустарбын сөбүлүүр этим. Сахабаа киирдэ дьэ тустуһалынар. Ити мин тустугум ити байбал тугурмаарыныыр ити эчиилигэр. Мин норуоктаан тэбэн этлээн тустабын. Роман Дмитриев баар, Еригин баар. Дьэ бу кыайаан диир Романтынан мин. Дьүөддөрөт хатахашвили ити Казаховын абааһылар Глуевын этэ Эда аровнен туохтус тугара маарныр буолла кээтер буолтааҕын диир. Эс туохта дьүддөрүм кырбакада Казаховын ким тутулупаах. Насыллаев күн ити кимнэ деги Багаев кырбарын кетлата дидиби. Э, эн ордук тустаан дин. Еригин уонна ким Роман дөлбү агитациялаата. Ден это раз не ты, не ты выиграть. Кен эллер ханда меха. Онно бастаат Москва. Тапталлаах сахатын сирин дьоһуннук ааттаппыт бөҕөс киһи быһыытынан үөрүнньэҥ, сытыары ымнаҕас, сайаҕас майгылаах, үбүлүөйдээх 80 сааһын томточчу туолбут Николай Петрович Неустроевка истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, дьиэ кэргэнигэр уоллара Николай Николаевич Неустроев тутан бэлэхтээбит сибиэһэй мас дыргыл сыттаах сабыс-саҥа дьиэлэригэр чэгиэнник, дьоллоохтук-соргулаахтык олороллоругар баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Николай Петровичка саҥа күн биэрии уонна биһиги ханаалбыт аатыттан эмиэ истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит, чөл доруобай туруктаах сырыт диэммит алгыыбыт. Онтон дьэ үөрэхпит дьыла саҕаланара чугаһаатар чугаһаан иһэр билигин оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын уһата сылдьар кэмнэрэ. Маннык сылаас күннэргэ төрөппүттэр дьэ оҕолорун аралдьытаары эмиэ түбүгүрэллэр. Маныаха Дьокуускай куораппытыгар бу кыһыннары-сайыннары үлэлиир контактнай зоопаркалар бааллар. Манна дьиэ кыылларыттан саҕалаан араас экзотическай кыылларга тиийэ бааллар эбит. Ону тиийэн көрүөххүтүн сөп. Сиһилии биһиги кэриспэндьиэммит кэпсиэҕэ. Үгүс киһи кыра оҕо сылдьан кыыллары көрүөн-истиэн, бүөбэйдиэн баҕарбыт буолуохтаах. Олортон биирдэстэрэ Анастасия Неустроева. Кини оҕо эрдэҕиттэн дьиэ кыылларын олус таптыыр, чугас доҕор-атас оҥостор. Улааттахпытына кинилэри ииттиэм диэн ыра санаалаах эбит. Билигин кини номнуо улаатан, ааспыт сылтан зоопаркаҕа инструкторынан үлэлиир. Настя хас сарсыарда аайы үлэтигэр кэлэн кырачаан доҕотторун кытта дорооболоһоот, кинилэргэ ас бэлэмнээн саҕалыыр, онтон хас биирдилэрин кэрийэ сылдьан туруктарын көрөр, истэр. Кыллар бэйэн оҕордахыт нэһэ билэрим буолуо. Аха, онно из-за этого как будто манна үлэлии. Аха. Онтон били кыылларга эмиэ оҕолорго курдук туспа подход булуохха наада буолуо дии сыһыан. Ону эн хайдах хайыгыный? Сыһыаннаһаҕыный кыылларга холобура эйигин сөбүлүүллэрин, эйиэхэ эрэнэллэрин курдук. Сөбүлээтиннэр диэн кинилэр эмиэ сөбүлүөххэ наада буоллаҕа дии. Уонна хас биирдии кыылга туспа подход буолуохха наада, а то это там проб ошибок было оннун. Зоопаркаҕа дьиэ кыыллартан саҕалаан араас көтөрдөргө, куйаас дойдуга үөскүүр дьиикэй кыылларга тиийэ булан көрүөххэ сөп. Бүтүн аан дойду үрдүнэн саамай улахан көтөр страус буолар. Билигин көрөр страустарбыт Саха сиригэр иккис кыһыннарын этэҥҥэ туораан сайылыы сылдьаллар. Анал ититиилээх хотоҥҥо кыстыыллар диэн Настя үллэһиннэ. Аха, биир зоопаркабытыгар страустар 2023 сыллаахха кэлбиттэрэ Новосибирскайтан. Кыра оҕоҕо туох уол Леви диэн аттаах уонна улахана Лекси. Аха. Антон туга аһыылларый? Специальный комбикорм. Хас биирдии кыыл майгыта уратылаах, кимнээх эрэ дьон кэллэҕинэ ас ылаары үөрэ түһэллэр, онтон сорохтор сылаас күҥҥэ сылаанньыйа утуйан ылаллар. Атыттар мэниктээн, дьээбэлэнэн да ылыахтарын сөп. Зоопарка устун хаама сылдьан кыыллара одууластым. Арай көрбүтүм, чахчы аата этэрин курдук сүрдээх улахан муруннаах насуха килиэччэтин иһигэр хааматалыы сылдьар эбит. Настяны көрөөт билэр киһим кэллэ диэбиттии чугаһаат көхсүтүнэн тиэрэ көрдө. Ити аата сиһин имэриттэрэр эбит. Так, биһиэхэ личный ветеринардаахпыт. Уонна биһиэхэ насуха баар, Кай диэн ааттаах. Вот, кини основной рационугар эт киирэр уонна фрукталар. Ити курдук кууруссалартан саҕалаан эбизээнэҕэ тиийэ булан көрүөххэ сөп. Манна Настяттан ураты үгүс инструктор кыргыттар үлэлииллэр. Кинилэр бары кыыллар тустарыгар кыһаллаллар, ыалдьаллар. Дьэ чахчы айыы кыылларыгар чугас буолар бэрт үлэ. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу чааска биһиги айар саҥа таһаарыыларын уонна аахсыйаларын туһунан кэпсэтиэхпит. Бу туһунан кэпсии сэһэргии кэллэ биһиэхэ. Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардана Томская. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Чөтөх сонуннаахыт хайда үлэлии хамсыы сылдьаҕыт, онон саҥа таһаарыыларгыт, аахсыйаларгыт туһунан көрөөччүлэргэ хардата. Айарга биһиэхэ саҥа хос таһаарыылар таҕыстылар. Ол курдук, бастакы кинигэбит «Күннэй кистэлэҥ олоҕо» диэн буолар. Бу кинигэни элбэх киһи күүппүтэ, оттон ыйыптыласпыта диэххэ, бу төрдүс хос таһаарыыта буолар. Оттон айылҕа барахсан биир дьикти көстүүтүнэн үөһээттэн үөттэриилээх, айылҕаттан айдарыылаах Күннэй Кардашевская буолар. Бу кинигэҕэ кини ийэтин ахтыыта киирдэ, хайдах Күннэй удаҕан буолбутун туһунан. Ону тэҥэ илэ харахтарынан көрбүт дьон эмиэ ахтыылара киирдилэр. Оттон бу кинигэни кырдьык киһи ааҕан баран чараас эйгэ баарын билиэҕэ. Ону тэҥэ иккис хос таһаарыыбыт тэрис киһи күннээҕи олоҕо буолар сиэр-туом үгэстэр туһунан бу кут-сүр муспут материаллара буолаллар. Манна буоллаҕына киһи сарсыарда туруоҕуттан киэһэ утуйуор диэри туох сиэри-туому туһуохтааҕын, саха киһитэ уокка тоҕо сүгүрүйэрин туһунан аньыы этии тылларын туһунан билиэххит. Ону холобур билигин сарсыарда, онон сарсыарда киһи хайдах турарыттан күнэ тутулуктаах буолар. Ону ол курдук киһи сарсыарда маннык диэн ыйыталлар диэ ханнык атаххынан турдугунуй диэн. Ону ол олох сүрүннээх эбит киһи хайдах атаҕын турарынан Ону эн куруук тураргар уҥа-хаҥаскынан туруохтааххын эбит, оччоҕо күнүҥ сатабыллаах буолар диэн. Уҥа атаххынан. Уҥа атаххынан туруохтааххын диэн. Ону били элбэх киһи ыйытар диэ, ханнык атаххынан бутурдугунуй кыһыран, үдэйэн турдаххына диэн. Онон кырдьык даҕаны били күнүн үчүгэйдик саҕаланарыгар киһи уҥа атаҕынан туруохтаах диэн манна сиһилии сурулла сылдьар. Онно ол курдук элбэх үгэстэри, сиэри-туому бу тэттик кылгас кинигэттэн эһиги билиэххит. Олус үчүгэй. Чахчы даҕаны биһиги ити өбүгэлэрбит даҕаны буоллун, дьоммут-сэргэбит мындыр даҕаны толкуйдаах эбиттэр дии. Онтон буллаҕына аахсыйаларбытыгар киирэр буоллахпытына, санатан этэр буоллахха, балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри биһиэхэ Айардыын оскуолаҕа бэлэммин диэн аахсыйабыт салҕанар. Бу манна буллаҕына бастакы кылаас оҕолоругар булгуччулаах бэлэх уонна 30 бырыһыан чэпчэтиилээх хомулуктары бэлэмнээтибит. Онон бу Айар бары маҕаһыыннарыгар буола турар. Онон бу маннык түгэни мүччү тутуман, бастакы кылааска уһуйаан оҕолоругар бэлэх ылыаххытын сөп чэпчэтиилээх. Оннуттан Айар кинигэ кыһатыгар, ити маҕаһыыннарыгар араас элбэх эһиги таҥаскыт, сапкыт эмиэ атыыланар дии. Өссө эһиги бу сайын үчүгэй баай ити халадаайдары оҥорбуккут, сахалыы быһыылаах, ойуулаах былааттары тикпиккит. Итилэр эмиэ тустарынан ити ханнык маҕаһыыннарга бааргытый уонна бу чуолаан Дьокуускай куоракка диэххэ һэ? Дьокуускай куоракка оттон биһиэхэ Курашова 24 Бичик плюс маҕаһыынтан баран атылаһыаххытын сөп. Ото кырдьыктыы даҕаны биһиэхэ таҥаспыт саппыт элбэх, ону биһиги таҥас саппыт лозунгнаахпыт истиил, устуоруйа уонна култуура диэн. Ону кырдьык даҕаны били билиҥҥи кэм кэмҥэ сөп түбэһэр истииллээх таҥастары биһиги илдьэ сылдьабыт, ол гынан култуурабытын хаһан даҕаны умнубаппыт. Ол холобур буоллаҕына биһиги солко былааппыт, сахалыы тыыннаахтар, оннуттан халадаайдарбыт эмиэ сахалыы тыыннаах быһыылаах буолаллар. Ону тэҥэ биһиги бу бүгүн эрэ аахсыйа биллэрдибит. Аха, бу бээтинсэҕэ атырдьах ыйын 22 күнүгэр кинигэ бээтинсэтэ диэн 90 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх кинигэлэри атылаһыаххытын сөп. Уонна кинигэни бултаа диэн. Бу биһиги кууһунан атыылаһар ыскылааппытыгар эрэ буола турар. Онно тиийэн биһиги ото бары тиийэн атылаһыаххытын сөп. Аха. Онто Ардана эн бэйэн хайдах ханнык кинигэлэри ааҕаргын сөбүлүүгүнүй? Онно көрөөччүлэргэ ханнык кинигэни сүбэлиир? Оттон мин кырдьык даҕаны наһаа сөбүлээн бу маннык курдук киһи күннээҕи олоҕо тэрис кинигэлэрин наһаа сөбүлээн ааҕабын. Кырдьык даҕаны били бэйэн өбүгэҕин, таарыйаҕын, киһи кинини үчүгэйдик билиэххин сөп дии саныыбын. Онон бу билиҥҥи кэм оҕолоругар, үөрэнээччилэргэ олох тустаах диэн саныыбын. Сөп. Онтон ити бу биһиги бу тылбыт буолла уонна култуурабыт өттүгэр эн олус үчүгэйдик ити болҕомтоҕун уурар эбиккин уонна ону эмиэ үөрэтэр эбиккин дии. Онтон ити уус-уран айымньыларга киирэр буоллахха, ханныктары сүбэлиэтиҥиний билигин көрөөччүлэргэ? Оттон биһиэхэ эмиэ саҥа хос таһаарыы тахсан турар Төлкө. Аны төлкөнү буоллаҕына эмиэ билиэххитин наада диэн саныыбын. Бу оттон таптал туһунан күүстээх роман буолар буоллаҕа дии. Онон бир бу биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит ону ааҕаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Дьэ уонна аахсыйаларгыт туһунан, саҥа таһаарыыларгыт туһунан ханна билсиэхтэрин сөбүй? Ону көрөөччүлэр. Биһиги куйаар ситимнэрбитигэр ayar.ru сайтынан нөҥүө билиэхтэрин сөп. Оннуттан бартын биһиги бу WhatsApp нөҥүө, Telegramҥа, онно ВКонтакте бартын таһаара олоробут. Ото сөбүдэ чуолаан аахсыйабыт туһунан биллэриэхпин баҕарабын, бу атырдьах ыйын 22 күнүгэр эрэ диэн. Бу эрэ биир эрэ күн куһунан атыы эргиэн ыскалаатыгар кинигэ бээтинсэтэ, онна кинигэни бултаа диэн. Кинигэни бултаа диэн аахсыйабытыгар эн төһөнү илиигэр туппуккунан бартын илдьэ барыаххын сөп. Ол гынан биир условиялаахпыт. 1000 солкуобайтан эһиги үөһэ ыллаххытына диэн. Онон условиябыт боростуой, бараҥҥын библиотекаҕын саҥардыаххын, хаҥатыаххын баҕарар буоллаххына, ханнык баҕар кинигэни буор босхо ылыаххытын сөп. Олус үчүгэй. Сардана баһасырды биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, күнүн ситиһиилээхтик астын. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Ол иннинэ сабыс саҥа клиби сүрэхтиэхпит. Ол курдук Аскалон Павлов тылларыгар уонна матыыбыгар Саха эстрадатын биир чаҕылхай сулуһун Амгаяна толоруутугар Түүр удьуора диэн ырыа. Чолбон. Сыр-буор мэктиэтэ. Ол кэмҥэ элбэх да эбиппит. Оччоттон